Mus nrhiav nkauj ntxawm tau ib ntus no nrhiav tsis tau nkauj ntxawm li lawm. Rov qab los tsev, mam li mus hais kuv tus tij laug Qaib Dib nrog kuv mus nrhiav, ob leeg mus nrhiav thiaj nrhiav tau xwb lauj. Kuv ib leeg xwb ces ntshe kuv twb mus puv ib tsug 13 hnub no lawm ces kuv twb nrhiav tsis tau li lawm ces sab dhau lawm. Mus so rau mam li mus hu xov tooj rau tij laug Qaib Dib xwb. Li ntawd xwb lauj. So tau ob hnub no muaj zog me ntsis ces hu xov tooj mus rau tij laug Qaib Dib es tij laug Qaib Dib rov qab nrog kuv mus nrhiav dua ib zaug nkauj ntxawm saum qaum ntuj lawm lauj. Mus tas no li ces ntshe tus niag cuam laij ntawd ces ntshe coj nkauj ntxawm mus ua tsis zoo nkauj tag lawm. Li ntawd tiag. Tsis ntev tsis hu xov tooj na ha. Ces tsis teb li ne. Xov tooj. Alo. Teb sub. Hais dab tsi? Kuv mas. Koj yuav nrog na? Tij laug Qaib Dib, koj nyob tsev no ces koj tsis muaj dab tsi koj tuaj tim kuv es koj nrog kuv ib mus nrhiav nkauj ntxawm saum qaum ntuj dua ib zaug no na. Es yog mus nrhiav nkauj ntxawm puas yog? Kuv nrhiav tsis tau nkauj ntxawm li lawm. Es koj tuaj ib mus nawb. Yog li ces kuv tuaj es wb mus. Yog li kuv nyob tim no tos koj. Rau siab nawb. Tau lawm tiag. Tij laug Qaib Dib tuaj lawm mas mus xwb. Nyob no tos nws ib pliag tso. Ua cas kuv twb maj mus khawb kuv cov qos pem roob, kuv cov qos ntug lub nkaus nruab npab no, twb maj mus khawb lawm ho txawm cas yuav tsis muaj peev xwm nrhiav nkauj ntxawm saum qaum ntuj ua. Tseem nyob kom kuv nrog nrhiav nkauj ntxawm sab. Ua cas tsev neeg zog no tseem tsis muaj peev xwm li, tseem nyob kom kuv tus no mus nrog nrhiav sab lawm. Tam sim ib sim kwv tij ces yuav mus los mus xwb, yuav muab qas tso tseg mus, nrog mus xwb. Thaum no tsom teb nrig, tsis nyob tsev. Nyob tsev ntshe mus sab tav saib. Ho xav txooj rau kuv. Tij laug Qaib Dib, koj tuaj koj tsis maj mam koj yuav ua rau kuv ceeb loj li na. Koj nquag nquag koj, kuv ntshai ntshai koj tsis ceeb no kuv ho li ib kov koj. Yog kuv tos tos tsis tau koj, kuv nyob los kuv thiaj tsaug zog xwb. Koj tuaj tim zoo, zoo yog li ntawd ces wb mus yom. Mus los mus. Nkauj ntxawm nyob saum qaum ntuj deb deb li, kuv ua kaj luag wb mus nrhiav. Kuv mus nrhiav nkauj ntxawm saum qaum ntuj, koj dab tsi hnav khaub ncaws zoo es koj hnav lub ris luv no xwb. Yuav cas ntshav liaj nkauj ntawm ne. Ua tiag. Tos kuv hnav khaub ncaws rau ib yam mus. Hnav kiag rau khaub ncaws nram lig lig lawm. Ces hloov kiag ntawm no xwb yog. Ua li xwb, nqa rau hloov kiag ntawm ko xwb. Tso ib yam mus. Kom kuv hnav tshiab tshiab koj thiab. Hloov kiag kom zoo nkauj rau. Nrog nas, nrog nas, ua cas koj twb nrog ntshis xwb koj twb hloov rau khaub ncaws zoo tag npaum no li. Zoo nraug lawm ces wb mus, kuv maj maj mus ntsib nkauj ntxawm li os. Tab sis kuv twb tsis, khaub ncaws twb tsis zoo li koj li, kuv raj raj mus ces cia kuv hloov rau kom kuv li zoo ib yam koj li, wb mam nrhiav nkauj ntxawm kuv thiaj tsis raj mus. Koj tseem hloov thiab. Ua li ua li mas, ces hloov tsuag tsuag. Koj hloov tau kuv phem dhau. Tsis zoo li tus qub, rov qab hloov dua. Hloov dua, hloov dua. Zoo zog lawm. Lam lawm. Ces lam yog lam. Kuv tsis muaj hwj huaj li koj ces kuv hloov tsis tau khaub ncaws zoo koj ces lam. Lam ces no, wb ya mus saum ub os. Ua li ntawd, wb mus saum ntuj. Wb ya mus saum ntuj no, mas suav ib ob peb mas ya plaws ntag. Ua li rau kuv ntshai poob. Tsis ntshai, kuv mam li ua txuj ci pab koj thiab tsis poob li. Ua li tau. Suav lawm. Ib, ob, peb. Nrog no hais, nrog no pab kuv, kuv ntshai kuv poob, nrog no pab kuv. Poob siab tag npaum no li thiab lauj. Mus poob puag saum ntuj los khuab tej ntoo no mas yuav zoo nyob loj li thiab. Zoo nyob tsis tas li tseem zoo khaws huv si thiab. Xav luag lias. Nrog no hais tias nrog no pab kuv ne, ces nrog no khuab nrog, khib no nrog, nrog no. Nrog no cas koj twb qhov qhov ib yam qhov ntuj no ces kuv xav tias ntshai yuav mus poob qhov twg ne, lus khuab ntoo hov no, koj sab. Cas koj yuav ntuav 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 dhau koj li, nqis lawm nqis lawm nqis lawm, khuab saum ntoo muab koj tsav nta raug nta saum no rau kuv. Sab kawg. Nyob los tus nim no ces cia li ntuav ntsos li xwb. Koj coj wb los nrhiav nkauj nraug qaum ntuj no es tseem khuab ntoo, poob saum ntoo. Zaum tso, ib los qaib dib. Li cas kuv niag plab tob no mas mus khau koj niag tus ceg txiv duaj mas cas mob tsis mob mas mob rau qhov quav no ti kaum rau pem taub hau mas ua quav ncog mas nrog zis yog nkaus li os. Tus niag poj ruam li xwb. nrhiav ntshai nkoj ntsem rau puag saum qaum ntuj nruab, koj kom wb ya, wb twb ya lawm, wb tseem poob khuab nroj nroos. Kuv sab tag. Nov qab lawm, yog ib yam no rau saud es ncej tob rho ib yam tsis tau. Ib yam tsis tau, ib tsis tau ntog ib rov qab poob saud los. Ib pliag ib yam ib yam kib tas xwb. Ib yam sis yam no lem no lem no lem no lem no poob kiag tom Nkauj Ntxawm lub vaj paj ua thaud es Nkauj Ntxawm wb mus ua si es Nkauj Ntxawm tuaj nrhiav kuv es Nkauj Ntxawm wb mus ua si na. Cia mus tod saib puas Nkauj Ntxawm puas nyob tod. Koj twb tsis nrov kom wb nrhiav tas koj wb ya saum ntuj, wb nrhiav saum ntuj, poob khuab saum nroos, koj los saib kuv los saib. Yog, kuv xav tias ntshe ib yam plho no saud ces tom cua ces ib ntog plhawv puag saum ceeb tsheej teb ces wb mus txog saud ces wb nrhiav tau Nkauj Ntxawm ces mus tsis nto lawm ces kav liam, wb mam li mus tom nrhiav vaj paj tas tsis pom wb mam mus rau saum qaum ntuj xwb. Ces sab luaj li. Yog li ko ces wb mus, wb ya ces niag sab sab li ces kuv ua kuv lub txuj ci ib mus xwb. Ua li, kuv yog koj muaj tswv yim zoo ces ua li ntawd xwb. Kuv lub txuj ci ib mus xwb. Txawm ua luaj no li. Koj hais tias koj tau nkauj ntxawm thaum ub coj koj tuaj ncig vaj paj no, yog ncig lub vaj paj ntawm no xwb. Yog npog, ncig coj niag paj no xwb npog, wb tuaj ua si no. Koj rab ntaj ne, rau twg lawm? Kuv noj qab tau tog kev os. Yog li ko ces kuv mam li ua kuv rov qab rab ntaj rau wb mus, wb tom tej ib thiaj li los txiav tsawb noj, tsam ib tsis plab heev. Kuv mam saib kuv ua. Ua tau los. Ua tau los. Txawm koj tig hwj huaj, koj yuav txawj hwj huaj, koj tag npaum ko li. Koj kawg li mas. Ua yog ntaj tiag yog. Koj ces kuv xav ua ploj ces kuv ua ploj kiag. Ces kuv xav ua tawm nws tawm kiag xwb. Zoo, zoo, zoo. Ntaj mas haib tiag li os. Rab no mas coj mus tua kiag, coj mus tua kiag. Thaj ceeb leej thiab. Ob tug ntawd, kuv tsis pom koj rab ntaj, kuv pom koj sib nqa rab ntaj ntev tiag ntev tuag ua luaj li koj muaj ib dag li. Koj rab ntaj dawb paug cuag no li os. No mas koj thiaj tias wb nrhiav nkauj tus rau saum qaum ntuj no, rab no muaj dab tsi mas wb tua laib os. Ntsib tsov tua laib hab. Tij laug Qaib Dig, tuaj nrhiav tom vaj paj no tsis pom lawm thiab. Ib teb chaws ua thov nkauj ntxawm ib ua si, mus ub mus no, du lug lug li, tab sis mas tsis pom lawm. Ces wb yuav kawg rov qab mus tom tsev, mus tom Cuam Laij lub niag tsev thiab, saib Cuam Laij puas muab nkauj ntxawm coj mus zais rau qhov twg thiab coj mus ua si rau qhov twg lauj. Yog li ntawd ces wb yuav tsum tau mus. Yog no ces wb txhob tis ya no sau lawm. Es yog no no ces wb nkag hauv av mus os. Ces wb mus lauj. Koj hais tias wb nrhiav nkauj ntxawm saum qaum ntuj, wb ya saud ces wb poob khaub nram nroog, koj kom wb tuaj nrhiav nram vaj paj, wb tuaj txog no tsis pom hov ces puag saum uas ntuj ceeb tsheej, puag saum uas nyuj vab teem ces wb twb mus tag tsis pom ces ua li los ua li wb mam mus nug Cuam Laij. Wb mus nug kiag Cuam Laij, yog tias Cuam Laij tseem txwv ntau thiab ces txhob rab ntawd no qha kiag ntau. Ua koj ntag. Wb mus, yog no ib nkag hauv av mus xwb na. Ces npaj mus. daim koj, tsa wb mus no, tsa wb mus nrag hav tseeb, tus sab koj no tuaj. Cas sab luaj li. Koj mas thaum twg los koj coj wb. Sab npaum no li. Kuv txij tias kuv coj koj wb mus nrhiav nkauj ntxawm rau tom hav ntoo na es, cas wb tseem mus nkag rau thaj hav tseeb no thiab xwb. Koj, koj paub hwj huaj, txawj hwj huaj, koj coj wb ya, wb ya saum ntuj, poob kho saum ntuj no, kom wb nkag ua av, wb ua tshwb nws nkag av, wb tseem nrau tseeb. Wb tab tom ya no ces kuv ces hnov qab lawm thiaj li mus nrau tseeb pes phem lias los. No koj tseem tias nqa rab nraj koj cuam lawj ua phem tias koj yuav khaws rab nraj koj tuag cuam lawj no, zoo li no xwb koj puas kom yeej cuam lawj? Kom yeej os. Vim kuv cov ntaj no muaj hwj huaj os. Koj cia li koj coj kuv sim ua kuv cov ntaj no laim pes txias hab ua kuv rab ntaj no mus ya nrim nreev tim tej ntsia tsob ntsia ntoo tim phem lias tim ntej rau koj saib xwb. Yog no koj sim ua kuv saib yom. Ua li. Yog tias koj xav pom ces kuv mam ua rau koj saib kiag os. Koj ua kuv saib ho yog muaj npaum li koj hais ko wb nrog wb li kom yeej cuam lawj os. Ho yog zoo tag los koj coj wb mus nrau tseeb khuab saum ntoo xwb wb kov tsis yeej cuam lawj os. Ua li kag. Ua kuv saib. Los tom no tso. Koj saib na. Zaum no mas kuv yuav ua tag kuv cov txuj ci thiab kuv cov hwj huaj nyob rau rab riam no rau koj saib os. Ua li. Koj sim ua kuv saib kuv tsis tau pom noj saib lawm. Ua los sub. Keej tag tag li. Puas keej? Keej, keej tag li, koj npeeg lawm li. Ntse kiag tseeb ntag li. Koj npeeg zoo nkaus tsis li. Tso koj yuav keej ua luaj li koj li. Keej npaum no mus wb thiaj nrhiav tau nkauj ntxawm. Yog koj mus rho no. Koj xav kuv puas keej? Keej tag tag li. Keej tag tag li, nco nkaus no lub xub. Khov tag no li. Cas koj cov txuj ci yuav haim luaj li. Haim kawg los no thiaj li ntaus yeej cuam lawj os. Cuam lawj muaj cov ab yuj poog, ab yuj poog, ab yuj poog no. Mas wb tsis muaj mas ib siv rab no xwb. Siv rab no mas thaum twg yuav ab yuj poog mus thaiv nreeb thaiv kiag. Ab yuj poog no mas ua lub no, ua no mas ua lub no mus xwb os. Ua li ko tiag mas, yog koj keej tag npaum li uas koj tua tseeb no mas, cuam lawj wb yeej tua tau, dab ntwg nyoog wb yeej tua tau huv si si. Tau kawg li hos. Koj cia rho ib mus. Tawv los? Tawv. Tag nrho tawv tag kawg li. Nce tob li hos. Mas muab so tso. So tso koj tab tso. Tau ib mus lawm. Ib mus nrhiav rau qhov xwb. Wb kov yeej tsom lawm, wb kov yeej tsom. Tij laug Qaib Dib, ib nrhiav tau no ib nrhiav tsis tau nkauj ntxawm li ces ntshe cuam lawj coj mus tsawg tom qhov tsua los yog coj mus tso qhov twg ces Kav liam, sab li sab thiab, ib mus tau ib tsug 13 hnub no, tshaib plab dhau lawm, ces wb yuav nqis mus hauv ntiaj teb. Wb muaj sij hawm mam rov tuaj, tsis tsheej sij hawm ces tsis tuaj lawm. Sab tag no ces ua li lawm ua li. Ua li ntawd ces wb mus nqis hauv ntiaj teb os. Txog ntiaj teb hos. Qhov no, qhov no. Tshaib plab, tshaib plab. Noj rau muab tsis mas tham. Noj nkees khoom nkees khoom. Tshaib plab kawg. Hnub no Nyab Laj hu ua kiaum, ho ntawv Amelikas lawv muab ua ua sim, ua sim, lawv muab kiaum, kiaum. Lus Nyab Laj hu kiaum ho lus Amelikas hu ua sim. Yog. Noj, sab sab ces noj, noj rau lwm hnub mus nrhiav. Koj coj kuv wb mas ib tsug 13 hnub rov tsis pom koj raug nkauj ntawm. Sab sab ces kav liam, kav liam, wb noj tshaj, noj qhob noom, wb noj quab ntxhias. Kuv twb maj maj qhib qos, kuv cov qos ntug ntug luaj no maj maj qhib qos koj kom kuv nrog koj mas. Ib tug kom peb hnub kuv cov qos lwj tag li. Nrhiav tau rau nkauj ntawm rau koj. Ib mus qaum ntuj mas, ib mus txog qaum ntuj mas yog ib mus peb hnub xwb os. Tab hauv ntiaj teb no mas lawv ib mus ib tsug 13 hnub lawm os. Yog li ntawd tiag. Tab qaum ntuj mas ib mus peb hnub xwb, hauv ntiaj teb no mas wb twb mus ib tsug 13 hnub lawm. Kuv los qos mas kuv twb tsis paub, koj qhia kuv, kuv tsis paub. Kuv hnov cov laus hais tias wb mus qaum ntuj tas no koj coj kuv wb mus ib zaug qaum ntuj, wb ya puag saum ntuj ceeb tsheej puag saum ntuj huab, wb mus puag saum ntuj vaj teem hab saum hais tias Ntsuj Nyoog. Wb twb mus txog saud koj twb tsis qhia kuv hais tias Ntsuj Nyoog tus twg, koj tsis qhia Ntsuj Nyoog kuv. Nov qab, nov qab. Lwm hnub wb rov qab mus kuv mam qhia. Lwm hnub wb rov qab mus no ces koj qhia du yam Ntsuj Nyoog rau kuv thiab koj qhia ua lawv tus vaj tswv huab tais ntuj rau kuv. Kuv hnov lawv cav cav hais tias vaj tswv huab tais ntuj, lawv cov Hmoob uas lawv mus koom koom vaj tswv huab tais ntuj, kuv xav pom rau ntawd kuv tsis tau pom. Hab du yam Ntsuj Nyoog uas noj noj tib neeg, kuv tau pom nyob mas koj qhia kuv, kuv mam coj koj mus qhia kiag. Los.